Ja sam Zander. A ovo je moj mlađi brat Ringo. Mi živimo u gradu Zefiru. Prije nekog vremena noću su na zemlju pali moćni čudesni diskovi. A borbeni su ih strojevi ulovili u obliku super brzih mini automobila. Kad bi ti auti uhvatili moćni disk, izmorfali bi se u bijesne Screecher aute. Moj je Screecher Jayhawk. Brz je, moćan i odan. Mi smo tim, Xandere. Ringo ima Revadaktila. Idemo! On je mali šaljivac. Vidi ovo! To je bilo preludo! Lovi! Ali mi se također borimo i protiv udruženih mračnih sila koje pokušavaju svu moć prigrabiti za sebe. Ma sigurno se šališ! Oni žele preuzeti svijet. Sve će nestati uništavimo. Jednog dana pobjedit ćemo sile zla. Nikad nećemo odustati. Jednog ćemo dana postati Screechers Wild prvaci. To je moja priča. Priča o Screechers Wild autima.